Osian, mae fe'n braf iawn cael bod nôl mas yma yn Como, a wrth gwrs dath sgorio mas rhyw 2 flynedd yn ôl I weld ti, a mae fe'n deg I ddweud mae eitha tipyn wedi newid yma ers hynny. Oes, yn hollol, mae pethau wedi symud yn sydyn iawn. Y nod cyntaf oedd cael allan o Serie B ac I mewn I Serie A. Llwyddo I wneud hynny. A wedyn, wrth gwrs, da ni yn ail tymor yn Serie A. Ar y funud, da ni'n bedwerydd, dwi'n meddwl, yn y gynghrair. Ac yn trio cyrraedd rhyw fath o cystadleuaeth Ewropeaidd. Mae'r perfformiadau wedi bod yn arbennig o dda. Ac yn ffodus I ni, mae'r canlyniadau wedi dilyn. A beth yw dy rôl di ar hyn o bryd? Wrth gwrs, mi o't ti'n brif hyfforddwr am adeg hefyd, felly ddim y diwrnod arferol yn edrych fel I Osian Roberts. Ie, mae'n gallu bod yn wahanol. Wrth gwrs, dwi'n dal yng nghlwm ar tîm cyntaf efo Cesc. Hefyd wedyn, mae gen I rôl bwysig o fod yn datblygu'r chwaraewyr yna sy'n pontio rhwng yr ail dîm a'r tîm cyntaf, sut mae hynna'n gweithio, sut da ni'n datblygu yn chwaraewyr, datblygu'r staff, sut mae'n hyfforddwyr ni'n gweithio, creu yr identity, yr DNA yma o fewn y clwb, oherwydd da ni wedi dechrau ar y top efo'r tîm cyntaf, a rwan da ni'n trio effeithio bob dim sydd o dan hynna. Tîm y merchaid hefyd ar dop I Serie B, mae'r Primavera ar dop Primavera 2. Da ni'n gwybod fod gynnon ni lot o waith I wneud, a da ni angen sicrhau fod ni yn parhau I weithio yn y modd gorau bosib. Pan wnaethon ni sgwrsio pan ddes I mas mae'r tro diwetha, nes ti ddisgrifio Como fel clwb bach. Fydde ti dal yn gweud bod chi'n clwb bach? Da ni'n clwb bach mewn llawer I ffordd, oherwydd, fel ti'n gwybod, efo'r stadiwm yn fyma. Fydda ni'n cael mwy na rhyw 15,000 yma, hyd yn oed pan fydda ni wedi gorffan datblygu'r stadiwm, oherwydd mae yna ffiniau I beth da ni'n gallu gwneud ar ochr y llyn fel hyn. Allan ni ddim cystadlu efo Milan ac Inter ac Juve sydd yn cael 70,000 i'w gemau cartref sydd yn golygu fod nhw'n creu y revenue yma yn llawer haws os rhaid I fi. Ond beth gynnon ni di pobl greadigol, pobl yn gweithio efo syniadau gwahanol, pa mor bwysig y dyddiau yma ydy dy adrannau marchnata, dy social media ac yn y blaen. Mae'r rhain yn cymryd lot mwy o le, yn enwedig I glwb fel ni. Ac mae angen newid y ffordd o feddwl sydd I ddatblygu clwb, oherwydd da ni yn Como. Mae'r ddinas yma, mae yna 90,000 o bobl yn byw yn y ddinas yma, ond mae yna 5 miliwn yn dod yma I ymweld bob blwyddyn. A da ni eisiau cael y 5 miliwn yna I mewn i'r stadiwm, mewn un ffordd neu'r llall. Fel o ti'n sôn, mae'r ochr marchnata, y brand Como erbyn nawr, yr enwogion sy'n dod nhw I weld gemau ac ati, mae hwnna'n teimlo fel rhywbeth eitha unigryw i'r clwb yma? Ie, I ryw raddau, hynna I gyd ddim yn digwydd, ond I bai fod ni'n perfformio ar y cae. A mae hynna'n bwysig mewn clwb fel hyn, a da ni'n ffodus yma. Mae gennym ni lywydd y clwb sydd yn dall hynny. A beth am Fabregas fel rheolwr ifanc, o ti'n sôn am jyst pa mor dda mae fe di wneud? A fi'n teimlo fel mae cymaint o bobl yn siarad amdano fe nawr yn gweud, hei, mae eisiau ni cymryd y boi mewn ddifrifol achos mae fe'n oreit, nag yw? A mae wedi gwneud gwaith arbennig ers bod wedi cymryd drosodd. Sgyn I ddim dawt o gwbl fod o'n mynd I fod yn un o'r goreuon. Mae'r ffordd mae'n gweld y gêm, mae'r ffordd mae o'n ymarfer efo'r chwaraewyr yn y ffordd Mae weledigaeth mae'n anhygol chwarae teg. Da ni'n gwybod fod yna glybiau allanol yn mynd I fod yn trio mynd â fo I glybiau mwy. A da ni'n dall hynna, oedd hynna'n rhan o'r cynllun yn y dechrau ganddo ni fel clwb. Os ydy Cesc yn gadael ni I glwb mawr, mae hynny'n golygu fod wedi gwneud gwaith arbennig o dda yma'n Como, a dyna beth da ni isio. Gobaith I ni ydy fydda ni gadw fo, a parhau I roed iddo fo be mae o angen yma'n Como, a trio matcho I ambitions o mewn gwirionedd. Ac Osian, beth am y dyfodol I ti ac i'r clwb? Wel, I Como wrth gwrs, parhau I fod yn adeiladu ar beth da ni wedi rhoi mewn lle. Dwi rili wedi mwynhau y cyfle yma. Clwb da, pobl da, perchnogion da. Ac yn edrych ymlaen I barhau I wneud ac gan I weld, ti byth yn gwybod yn ffwtbol beth sy'n digwydd nesaf. Mae pethau'n newid yn sydyn. Ond dwi'n rili mwynhau beth da ni'n wneud yma ac yn edrych ymlaen i'r dyfodol yma.